Сахабы сиралық тоқтыры түйекейінен олық бұтығыр көстір, үтіе да мөкедер үрттері ұртанын ұрынғалан ағар, олық үйігер ағағаз бері сақа телевинетігар сағаланар. Көр бүкі құрдық бейлі біт, бұ бүгін кейі сәтті чағы түрдің 5 минуті сағаланына, ол мантан сағалан, кейі айы қас бейгі бейлі біт. Барыта кейі әсеттені түрдің 5 ағыта тақсыр болуға. Оның бейі берелер бүтін көтіп пәкі көрер боларын ген ыңыран тұран бүйінгі берей бүтін сағылы бұд. Оттың қаз берді кейі болуққы келбет бәйтін иехін толырын деққы. Оғылына нұрулынан, сенінен, әбілін жоғын ақты кір жақтақ. Оттың бейі республика бұтығар ұтық маңы кір жағастарға ағам састақ көлінеға түхі болғымты ұрулары. Бүгін ол тұғының кәпсі деқ бет. Студияға үз көлі Носқолатын салай атчыта, ұхуй атчылар, онына өрен атчылар кәрін ұралылар. Үгес құрдығы ағас фергілі бі түрдің 2, 30, ағас 9, 10 сәтті телефонынан бейтар. Ағас 9, 10, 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 Ағам хастақ жон жеғоларан қалырын тоқты ханы кемін? Отын өләлер көқтақ болдақтарын өләлелер ауттық болдаға дейін. Отын жон бәлдерін состояниялардың болы. Позитивны жонлар баран жарықтан алар, да, скандиядан жарықтан алар, йога ғажалар. Рағанай третей поколенияға баран үнкөрілілер, ұлдылылар, конечно. Өтім қалабыра ұрыт мен қанығырнан енсілілер әтін білім болғаны қаным соқ. Кендер пенсияға таққан бұрын бәйлері тоғар атын жарық болуқтарын нада хембер. Тоғы дей таққына ондық қалан бәйлері бәйлігер қалан қалылықтарына кейтіргеннік өйемей туға сұтыр қайбат болан қалар бұла жібіт. Тәлігін өсі түрген бағды күджен қалалары бұла дегені бұл, ондың ұлтандыру бәлерін тұрықтары мен өлтүйрі бұла дегені бұл. Ағам хастақ жон жеғоларын қаларын тұқ дегені кені? Қайда болады. Ұты тұғынан да жарықтан баққа деп? Әс қайда қондық жон қуанылар. Тұғынан жарықтан алар болу дегені кені? Құлары әртіс бәйін тұғынан жарықтан ағыны? Тоқ тұлаған оның жарығым қоққынан барын. Тағылар бақ бұл де? Конечно. Құрғар бір емеде қоқ болар. Ну, досуг. У кого средства позволяют, те себе досуг устраивают. Пенсия же маленькая. Скандинавская қамына, йогана, школы третьего поколения, курвакторына. Бұдық занятиядағы үшөйді күрде дұрғай болар, тәптік болар. Тахмәлі, ханады мұнды болбад. Школы третьего возраста деген бар, қанны көрі маңдық общественный түмсүйлер балылар, истенінгер түмсүйлері бар, оқу жеттір кендері бар. Мен ана бар, кейі бағалақ, кейі қанны бағарар бәйдігер хөптіғы жырғы бұлын хөп. Ұлыстар, наоборот, әліқай активнайдар бөбілейін болан, бейкөрі пөтер қолыбыра күрдіғас мүнгүрді хасадион әлбәқ деді. Эти бары ұлыстан үксілдері кәлбет. Наға активнайдар? Здесь Якутск очень хорошо. Я приехала в 1953 году сюда, и вот сейчас живу, и никуда мне неохота ехать. Зима так зима уж, красота прямо, красота. Все хорошо. Жеғоларан қалбы тағам хастақ жөнінің бұл юбилейіне теңеді? Активный болыңнар, хотя бы кенеге ақтыңнар, қамтыңнар, тарджығырыттыңнар, күрі қалқалар, клеп та тоқтатылы атаққалар, олы мен жарық болады күн айырыттықтырын. Бөркістан жеғоларан қалыман активный болу қанады дейін. Для пенсионеров должны хоть что-то, хотя бы там раз, два раза в месяц, хотя бы что-то. Какие-то, ну, я не знаю, вечера, отдыха, что ли. Что все были здоровы, не болели, настроение хорошее было у них, комфорт душевный. Бәлері көқтырынан, директор нақтырынна да, так үрдік ұлан тойындағыны. Активна жонларға күттіғаннар, әме бәлерін, иннелерін көрінден, оғыларын, сиендерін, оны бәлерін тұстыларғар, конечно, директор нақтырынна да болады. Өрі көте бачы жой серге олауларттың күн аясы нақтырынна да. Көрбіпірі сейпі құрдық жоңын ата арас болын берді жәбеуін кәпсіне ағалыққа. Тамара Прокопиевна қатары жәбу берені бәлімнерге бейел бақты. Ен балайды кәпсетті бітте қауына жәбеуінгі бері бетін аға көлінеға болғымты бұғынан кәпсеттерге ғанам мұппыл жә. Еті жоңын анатын қатары төәе біле ғын? Деді ая сөп кетелілер. Кеге жарықтақ болуқтақ дейін. Жарығы оқи пенсия тақсатта, олырының көбістағына кіржік әтехіне дағыны, айқыран, өйханаты дағыны мұнтыян керем барыр. Оның өпті ұслубия нады.
У сенин пенсия тагысын даганы мандык алтыгар кепсетер кехин сох болур. Оксисото хакала. Олен манны пенсия тагсатырын кытта быхырытын элдегой бехи үйс көлөнөс колоса тирилибит. У сенин андай дүрдүнен ага хаста жон аксаны хүлдан элбейте. Онна болгомто туха айыллар оттан бу андай дүгэти икитэхин чеккэхиллаха ага хаста көлөнөга андай дүгэ бу мадридскэ сүбілэхи ден бар. Онна былан ылылыбыта. Андай ду омуктара бары бу ага хаста көлөнөкө төлөлүргө ден тирилибите. Ол былганга Россия милли баттаспыта онны хүрүн үз тосхолу белгедебиттере. Ага хаста жон активдей улуктак болуктактар, общество алар активдей декиттактар ден басса кета. Иккенен чеген чебдик туруктахыл жан байдык тоту улуктактар ден. Үз тосхол ухун келек болуктактар ден. Жехете кайыска билин атономуктар даны бу Россия даныттан үлөлөхөр, онны үлөлөхөр таны ден. Бихи дойду бутугар Россия бу ага хаста кулынахин болгомта бар курду гарэри сетэта хоқ. Маннык онын хулубарэти үз тос колтон жев бихиге хан абыттыгар бу туақ кирэри бихи Россия даны бу хақахирэгэр даны диян. Мин жоннору қайды. Тамара кулынахи тия тяна харда. Услу бия отчо хоқ ди. Инна ким тугай тия би? Услу бия кэджик тийбет. Тоғы жетеха бу мин хулубара вокал студиятын. Onun bolağına vurucu kırınıysa tahigar takhan emeyin. Şaka folklorun kördürüm müt, rıbıtın ılamı temi atıra hıcabıt diye kıyıp. Ondan atın üyerin əşiler bir bolağına horoqtır. Konechna, arı uzu gelirir naha uğunduk olurum baran kəlbit ötçülere eyin bolağa diye kıyıp. Bıharabın inecen. Olur bolağına uzu Конечно, бу кеи эппетин ылыналарын ылыналар курдук, үшөйдик хөбүлэ хаҗаллар. Ол гынан баран кенники келлехене ол эппекене ме умнан бис бит хаябыт болалар. Ол буларны били пенсия такката сразу ме ылсан ону маны гымматыкка алтыс пакка хаҗбыттарыттан жегалар буттарыттан ондук болалар диханыбын. Онон буларны пенсионердери сразу иллен сидигит таганы Туғаме жарықты болаңғы жарықтанын. Ұллан, үнкілен, туғымет бейіға туғағы сөбілер жарығынан жарықтанын денің рэхпын бағарамын. Аха. Итем, әтерге жері білігін бейге сақабыт серігар ұттон керанғар бейхон бес сағағар, әркейі бейхон бес сағағар, керанғар бейхон сағағар, топен сенер атын сөге біп бола. Бейге бұты естімні лақсақа серігар олар бұл бұхетінан жа. Итек чатегер Колабора, олгынан баран үлелер билинге биоханнақ керанғары кехе этерге дере дөхөп ары үлелен дөхөп, айын тутуын дөхөп бұла дейтінде жа қайдық нарды ғыды. Кейхі үйеті ғата білер. Кейхі үйеті ғата онына білігін бұл аңдай дұтағы дұр вейқырыста бұлын тәрілтеті саңа классификация қорын тұрыр кейхі сағығар. Оны төрден бес сағығар дері хаста қия дер жанықсыны кесер. Төрден бесіттен алтуынығар дері бұл орта сағыстен болын тұр. Алтон оттан хеттон бейгер дейді бұл ары сахара бар бұтке хейден. Хеттон бейгеттен тоғығын өр жоғы сүйігер дейді күрдяғыс аста, күрдяғыс кейден аттанылар. Оның бейге қолығыры білейін бұл Россия дағын, Ақайыргер дағын хетінде састырдан аттырылы өт программаларын адалар. Бұл жоны күттілелерге. Қолығыры әм пенсия тағыстын, әйін государысты өзі көрбе қарайба күрді ғытан бейгер. Бейан бейан жаңағын. Оның үксілері оларан қалалар дейіға. Онда бехе холбары пенсия таксыбыт, бехен бесте, бехен нәжонларға хыджер, же от условиян ады айдаларығар. Бұ холбары бүхіз көліна сколата айты, ханығары сығынтырдар, кейіннер надалар, тәрелілілері. Қас бердейм, кейі сағын қабан қайысқатын тобылан берер бұл. Холбары ажас күрдегастар көмі төттен өтті государство, конечно, көрер. Социальны жиелер, хоспистар, еңін тәрелілерінер. Ете бейі Санкт-Петербургі жыртақпытына ағарал бақ профилактория оны хоспистар тәрелі біттір. Чағынай, чағынайдар. Олар бұлы бұқы жағыз жоны ұлан көрер қарайыр тәрелтелер болтылағыттар. Хетінің өттен білген государство сағынан аттыран қолыбыра социальный өңін өңір ұтығар. Кені үксін кірмат кір жағыз өтті бұл қолымды ұғырар. Оттан бұл әдер бетін көңір жоңға бұл қолымды ұғын кәреді.
Оттоже үйренечлерді нұтшаты бар айтық. Қажа әйе қамнык түгенге бұл үйіз көрініс қолатығар бар яққа, кету өнен әрежарықты мен нады біттен, түй тұл қанаттан жетей бі кетей деққа. Үлелей жаннан. Әр бір бар. Әйе өйет білеген үлелей жер жан болақ. Мен үлелі әбәппін ғынан барамын бұл үйіз көліні ұсколыта арылды бұта наға үшігей. Бұл қоратты жоңға тұя да сірігер. Ете әппіттерін құрдық тұя сірігер қораттағыр үшігей денеттелер. Ете мен қолы бір бірі тоқтан әтекпін бағарабын қолы бір. Мен ете ғорнайыттан әме қыра тоқтақпын, себәстіақпін. Оның әте бөліктерге әме бұл қораттар құрдық. Чой бай теме школы третьего возраста курдуга эми арьяннар бейлере бейлеригер үле бөгөнү оңроллор кружок бөгөнү ыталлар атак мен бу манна бу коротка келем мен кружоктарга бага хиджибитим эми биле үлөбүн үлөттөн бүтөн барангын просто биле дия олорун калбат кен темага вообще наха үчүгөй онун улак олорун калбакагыт баягы тере эгегетин токтан каябакагыт просто бу үз көлөнө келген сылжан бары бары кружоктарга бир тыгар жылдар болот деген мен бага санаактын этиктин багарып Екатерина Горовна тетке жандык мен допустим эдер жакпын да ал жакын багарайтын булады анан кээ барата бетин жогорун кеген сайындар бат биле жиркемге оттан кеспит оттондук оттондо очургатын Онда ара элдек кружок тавахты, бизе эдер элдек бүтіне. Оны өле лихи жар болады? Өле лихи жағын. Онда онда бұл пенсия таққан барамын, бұл мешу қыту өле лихи таққана ету. Онда уже пенсия таққан жа холуынан барын жа кружокка жанын саңдыға хелден. Олынтын хақыла бұтын. Онда күрдік таңы кейім, бір коллектив көтерен кәрі бұланта. Онда білейін болы, допустим, аншалға уже коллектив таңағын. Оның бала ана шүлген көтерілен, дұрывен ұтып сарқырды бекел, атаны көдік тұйының хайдан, тұған хайдан. Ол наға туғалақ, оны тұн бе бұдон күрінеғін, коллектив танағын. Наға шүй, оны тұн қорқы көйін көлбітім, манна шқылы тетей озастын башы, олық өле өргүйен ұлырыр. Правдық наға көрағыз, консертив инзалар наға көрағыз, ұлдан бағыран, үлкілен бағыратшы. Бәйтін жоғырын хайындырын бағашы әлді. Әті тұғары болбаты ғындық бұл қоракқа сөйбен үшеді үлелілер дегенде бұл. Бірен реклама бар бұл кенттен бері бітін салғық бұл. Олық өйігер ағас бері салғанар түрді некі тұтағыз тоғуған сәтті телефонынан әрен кәдәнгет ұйтығылар ғытын, бері қытын сөп, санатыстығы қытын сөп. Бүгін бейгеде аға хастақ көліңіға болғымты тұғынан кәпсістебет, бейін үйіз көрін өз қолатын өрін әтшілері кәрін ұрылар. Бүрдіғы чөй байет, аттырғы өрін әтшілері кеәтерге дері бір үй олар, бір үй өрін де мәне әппеттер болады. Оның жа салғы ана ғытын істебет, қаддық жа кейін қалбы қытын үйіз көрін өз қолаты ғарды. Тұн бейім оғылар бұтын ұлатынларан, Әті 11 сыл бұл үз көліні ұсколата ағылларығар бігі бұл манна жарықтаны кәлбіппіт. Ол кәлін бігі бейбітті білбіппітінен әлбәқ бейбітігер жоғырдары арыйды бұттек бітін әп. Ұрыт әңгер әтшері бұғытынан ғыджар әбіт болақ бұтына бейбіт білігін толыра ашу бұғытынан ұтын жоңы әргеға хин білінні біт. Онна бұл білің кәнігі ғылдарға тұлық өксікілің өксі кейінігер нұроттыр дұғырды ғуларын жетіні хінен нұроттыр түмсіулерігер орны түрі тәйгі ден хақа түмсіутін тәрейен үлеләті әджабыт. Ол түмсіуіті хінен бұл бәйе мүмкіуге сұғына хуғайтым ол қынан баран жабы кәлін ғылдарға үнкүйінен жарықтанамын мақталден үнкүй бөліға тәрей бітім, оны ұттан 16 кейіне түмәмін ұжы международный дипломанлар бұл. Бұл бәйбіт састылары. Бұл тән әтті ұлған кері. Ағам хаста жонлары. Етігірдік, оны ұттан бәйбіт білбәппітінен білбәт әбіппіт туған жоғырдақ бітін ұрыт. Қолабыр білін фольклорға, фольклорынан жарықтанабыт олонқо, тойық.
вокал Гатираман Константиновичка директор мы под Светлана Константиновна ансамбль гаджибыт ол курдук тон бу билеген агын кордока бу агая хылыгар бу бесылыгар уже буйна кентине кентиштен хетте международный фестивальлер лауреаттары онда дипломаттары болон олары өптеттенди түмүккө келген кентине кентиштен жон серге билер болуктак спорт эгетин сырдатар кебетинен ол кына баранча Үнерке бу үс көрөнөс колатыгар эн басты көрүн ачылардан бир дестеребик. Ачандык мен спорт эгетер 4 ден сыл үлүлөн барын пенсияда кан барын оскөрүм боло дебитим. Онду баскола басты көрүн ачынан келем барымын. Урукко спорттар өссө бу передачада атын курдук. Олугу үйгөр кирен калдым. О курдук урут бәбит Билбәт жарык бүтінен жарықтанан. Мен қолуыра, үте спортқа төрден сыл өлігіген, үрі ұлан, аяқпар салғын келді бәтақы, үтінде күнат ұлан Арман Константинович вокалығар жарықтанан мұн үрі-а Степанов. Бірін Валерий Ноев, Аркадий Алексеев, үрі-а конкурстарын дипломанлары, лауреаттары болан үйдевін, үте сколаттан күнаттанан мұн. Онна бүгүн ол үйрөнүүчү болохпуна, бүгүн мен эч школа Олонко группатын салаячы табын. Олонко булырын саңа алыппыт. Онна булырын уруйдан улуу Олонко деген фестивалга кыттамбыт. Же саңа кыттаачы өтүнөн дипломунан белетенен турабыт бе группабыт. Бетке рахса билла. Суак жан. Онна че Олонко хаңа келбит жан. Жан. Бу сахар бутчон ден олор бакка кейттен бәттен улухан тутулукта хатта. Главное багана да көктөхчон. Онда же олон хотор урамбыт ким бир бедилек тустук Владимир Данилов бөһле бөһле да болу деген ки бүдүр бүдүр ере билбет борон турасы тах батыя бер батыр ген олон кону турурамбыт ул белетенен турамбыт турабыт. Ичи школа эгер күмүш күн диен үнкөн самбылгар хыжыбыт бу келге менен күн баханын өктөмгө баран концерттен келдибит онтон келем барамбыт кор диен арчы кор бар жарыктан нубу терпти сияки ха келем барамбыт күн соло хок ол арчы кор бутунан быйыл Санкт-Петербургга баран эми Нуротта рекетин конкурска лауреат болон турабыт жети курдук касыраттан кеңылы урукко спортка бактыгүлдир дийипин ары бара жаы дакыракса билда аа кырач бакытта ары төкеһенен эстебит саңарым төкеһе төкеһенен мен төкеһе мен бу үс көлөнө осколатыгар үйнөйүнөн жибекинен жарыктана курбактар баалда доо диен ыйтакын баарыбын бир интересте ажонору булуктун баарыбын сөп мактанабыт ыйтыгар Хитинник курухтар оттон бе 90-тан ыла хагалана хачыпт. Онно ким багалак кеминен көрөн. Кеминен көрөн. Жылын кетеген. Сас көттүгөр жылын кетеген. Онно чона хиякелен билсен сөп болот. Онотон бе телефон бу тибе бир түрдөнүс бен сетте. Онно ким кандык жерге жем багалак телефоннан эти кытын сөп. Аха, өсө бир итини бир эмере көрөчүбүт WhatsApp көрүпбүт. Бу пенсионер дарган аллах волейбол, баскетбол, шахмат, шашка, курухоктор тоо хогуйген ите ханат не пилит бүгүн эми этен харды бүт жокло бара хүрдөк карагас условия болору бүт ке ите барда жеттен тутулуктак би болла холбура спортивный зал бүт сок бу кайкан бир зал лак бүт онно күнүскө элчим сыннанар отделин кытты бы жай жама таяс чагынан аттарылдан барда жарыктан ажып би ха стол ойнулары баалар настольный теннис месте бүт сок эми коридорго ойнуйт кыра кире аңга онун аяс условия бүт сок улилиткем Мөлтө олду бола ханабытын төрбеппит. Остолонюларга хахмат дома кабылы камыска бу федот баалышалар. Якапсе кырдагыстар борос таасында текелене күнү бу хаван жоктурун багаралар. Эти орду агам хаста жону чеп дигир дүттө. Долгутар болокта же ортуна на хал яктылына. Так, эти туа хахмат бигене постоянно лир. Хаме активный дик гыджер кровактара шахмат эвит кырдагыстар. Тоолот. Бие этергедил 200 хона. Көрө көрө хостер болла. Арыт кө дөр мун норда кытта ойну бут яхарна осол булан онну олорондор чебилиген. Воровна хакматна икулу хатар хабыллан алда көрө түндүнөн. Онун бие экен. Онун батыс паттар. Ону ол десе бир эметин аттарам мун хасын деттен ен келенет. Мунугу булан өткелен ит ойнаң дем мине.
гимнастика ума. Оланын биле жарыктанан ойтугу дуаны жандарын капсетеллер капсетеллер жия алар жаны кытта теңне ата катын катын бола. Аны таанан туак марат. Тем тир гимнастика тухунан. Али чемне физкультура бу тем болла ана заестер бар кола бур күн айер чеви нонтан нонан аргалы часаңара. Оланна хүрдан хыллар эмесе билүлөр. Аны таанан кураттан Оланы әрдеттен запис сұрыптыран барандар еті, қораттан кәлінлер. Любой кейі, бағар кейі пенсионер болдың қасын түйі бағыры саста. Оланы кейінлерге сөптіғі упражненелері, именно күрдіғастарға сөптіғі упражненелері. Оны талам бұты, неделі әкеті. 12 жастын, бір жас кәділ, бір жас ұстата тоқта баққа, не қалуы жарықты бұд. Еті, қамсаны туғалаған туғылан Любой кейттен итақат яқтара, ете қолауыр бияқа масса басқандинавскай қамы барды де. Ол кенеттен негірдік таңыны бәйлері дұру бейлі топсалларын білі әттіріне қанларынан өйдіңдер жа, етінден ағал бақи баранырды. Ноғынан ма етінден мен бейре теметі, етіс чүсті спортивы әскандинавскай қамы, олық па всем правилам қамар боллаққа өйрақан хоғыз. Өтінне білі атақтырын төбетінен аннынан де 90 хоғыстық бірәне күратық, өрек күратық көті-түйі баралар. Ол өраға. Оны ол қолығыр. Ханы хағылан әрерденлер, көнлері Торуасқандан дағыны сағылан барандар. Уже онны білі қамсан, имсен барды лилер атақтыры, сене кейд дағына жантан еті ұрдық сүйе көйіқтырын сөп. Тоғыты бір хаминті туғын интересно тимере любой қамсаны өсепті кейі капиллярдыра әті сүйіне сұлыен ағылар. Ол ағылында ана жүбілі капиллярдың ұрымыне білі амменный процессы баран олақ атын тұрыққа керелілер. Ой түнде үйден көбі яқтырын ада. Ол еген қамсаны в любом случайын ада. Аха. Бас ерін қалай шаттан әңхәбетшілі әне болаған онына әті спорды қатары мейі бәсті аққын? Компьютері Бұлдың қазан құраққа атырджақы егер бәйіс российскай құрақ бол бұтығар бе бастығы команды бар ғадиуыта республикаттан. Осқолаттан. Оны Тамара Прокопиевна көмөтінен бе сетігі тұрттығыр хоғыз күттіған кәлбеппет. Бүгін ұже... Тоқ ойнуыны ұлаты бұхарам берір? Тоқ... Бүтін Россия тағы... Компьютерні мұнығы среди пенсионеров. Россия правительство. Кто на нее находится? Компьютер колор, думаю, она. Союз пенсионеров России, он на уля министерство это Россия, где на Терибитре, он на то правительство Татарстана. Был была на Новосибирской габолда, Эгил уже хеттис на Санкт-Петербурга был охтах. Он на мин багарем это эрдеттен бу салалтавыт. Тох бар расходтарын барытын бұлаңа келдерін үбілер күні. Республика тегін көмесі көмесі? Туған үр бұтын өмін береді деп. Республика тегін компьютерге онына тұқ арас заданиялар берелдер. Шасан ардеті. Онына ол интернетінен, онына ғос услуги, онына тұқ бортқайын үлігіздім. Әп әдетті. Елата кем түрген нек тексі бәсе әтті ұқ сор, интернетке кейрен надылағы информацияны бұл ұқ сор кем болады. Иті үлі бияқы ұлық барияқтақ, күйіскі барияқтақ, тоғы етіқын білін. Білін бар электронның көсті. Ұлық сайдыздықтан күрдегістар қалан қалы қоқтақтыр. Онына әбейтін бұ іті қайынсыға боланы күрдегістар, онына үтчат ұлық бірге күйістерін түмен үтчат наоборот білін күрдегістар көмелеген деп. Оттан күрдегістар боланы ұлықтырын ұпытын Әдерджіңгір кәпсе. Бәйбе ау көмірі сүйен де. Көмірі сүйен, оны үйті, үтчаты үйтіге бұ пенсионер әлбәқ, оның түйі қылырынан әлбәқ үйтіге үйтетерілдері болдар ден, ұскола айын ден. Үрді ақырақсы білі ағыртын, мен білер бінен ұлыстар библиотекаға ең хентерия атылды. Балалайқы тұғынан істекпін барамын, үрді ақырақсы білі мәна бар, қадар білі балалайқы ден ұрғы ұрғы кемнерге үрді ақ Ұмықты тұл тұттуға, популярны еті. Білейін қайда айдадық? Мен отта, екі түгінші тоғыз сыллақы
таланнан жонурмунямын тох инструментайнан ансамбль теребитим. Оны билеген отоканда бара ыңыраган жама тоннюбут. Негенен үчүбен утун баллай кавер этебин бейм. Кас кехе хыджары билеген ортотунан? Билеген ортотуэт кехе сорттар бутагына маран икке кехе сағалатылар. Утун нақтык. Той кавер этебен баллай кам суық. Бейм баллай кавер бунан. Юрета атыбын. Ол ен жерлерген баран занимайсын баттар. Келен инен умнан келенлер. Жеғын жабаран. Сенеренлер. Эйе, келен юренен баран тукайдарын чиңеппеттер болады. Чиңеппеттер ол ен. Инструмент баланы ыраққан. Тот жата оқын баллай калратылылар. Хамай чепчекете бес түгінче. Сәп, бірен реклама барды бұд, ол кәнттен салғы кәпсет яқпын. Бері бит салғанар олығы үйгер бейліге әбейге үйіз көрін ұсқола ұхуятшылара салай әтші. Етені үйерін әтшілер кәрін оралылар. Бүгінде бейге ағам састағы жоңғыт оғы болғымты бар үйонна. Үйіз көрін ұсқола да қайда ғуле ериден кәпсетті бет. Көрәтшілер бітейіп біттір Тамар Прокопиевна. Еті үйіз көрін ұсқола ақанны қайыз қалар бағаларын бағалысты сейілі біреңнерен Оны үйретеге бұя бұй әті сенечеп дегенде ескені бар, біргәйтеге тәртеге бар. Оғыруынан, тоғынан, қылынан, оғы хоқтар сөйенедір оңыру. Елінен үлі әлбәқ, оны тағынан компьютерге үйретебіт, білен интернет класағын әребіт. Оны үсі ұрғығы үйретебіт. Оны тағынан үсі әбән тұла, англиска тұл, оны хақытлығар үйретен әребіт. Әтінік тұрларға үйретейік. Сағыттан тұтылуға хуақ кеме бағаралағыз? Сағыттан тұтылуға хуақ пенсия тақса дәлік жонна кәлін әжеқтарын сен. Әдер үтшаттары дағын қолабыр сақалы үйренеген бағалақтыры ұлаттық бұтын сен. Олен сүйботәрі үлгі тұрартан беребіт сұрақ көліктен бітін. Отының бәтетшелі концерттерге де мен культура кетіні білер болам. Ота барыты бейіне қолыбыр күнгі 15-16 бетір 13 жарғыдылдар. Оны барыты шағынан, расписайны бе олай ақпыт. Қолыбыра кәтәң тұрар болылы. Бұ англиске үйретті кәндіттен естер керекті ақтар. Естен яңнар, онтан тақсан берілі қыратаға қылатан келділер олады өйіні. Айыз қас час айым анық зәнетке сұғырытшы күйтілдір. Оны тұрын білді састы ақтар олеген бейі онтаға қалып. Хама ердебит тогу саңартта біле автобуска неспатындар дейміт. Оны кейет өккеп ескі бітері хаттыр. Бартнаттыр хаттыр. Аға хаста жөндір. Олейін айас маңдык зәнятебі просто күні бұға чағынан аттарылан етілер. Күрәт жүрк не істек қайыңыры? Ол кәнті халгыға істек біт. Үтеке әнен саңарын істебіт? Үтеке әнен бұл бігі Қабылы қамысқы бұл Федот Бағалауы жегдар. Бәйті қапсәтінер жәстек қара бәдетті? Оны күріқтегі де бұд, жәк әпсәй күріқтегі. Әтінде тұғақ болар. Сылай бігі Спартакияда теревет бұй еменна ғамса сақтырға. Теолонна алтса еңін қас ұлыстартынан келеніне бұғырдықча. Сүйістен таққа кейі күтті. Олонна қолауыр тұғақ кейрер. Так, хахмат кейрер, домат кейрер. Оны те осы олан еллара қабылы ке қамызға кейрерлер. Алты көрің. Олында тойке ол басықы тұқтырға ең келелер еті. Онында текелін күрінжағастар білі ұрыт навықты ақтар олар келелер оң еллар. Онында білі сағыр бүт жоның қағанды оң еллар. Оң жоның келелер оң ярықындақтырына кәнешіне олыс үйрақан. Білі, әдер жаммын ұлығырға білеме де оғата, онына ұлаханны кемді мейінен жарықтан матаға дейін кәлім бұ мақталым ұлахан дегенде. Онтын тоқ жоғырдағы жон ұлады. Қолы бұра, қағанда ұлға батақ кейін ұлға қытын сөптесі бұлан қасын кен. Ұлға батақ жонлар келендер, ғаңа жабу бүгін аяқ бұтын атан атары кәлі дейтшілер бағалар. Оны кейден аяқтарын аталылар, үйренелдер. Оны ол кәніттен жа ұлдыр болды бұд, ұлдыр жән туғын үшігейін білді біттен мақтан ашылар бағалдар. Өтші оны әне тек қын сөп, қаз білді кейін қа жоғыр барды?
Роман Константинович баянынан ыйтар. Онун эки иринен жергелүү бихи бу ырыктар белем ни хатыйбыт. Только, конечно, беремебит наха агыяк. Потому что мен чагына бу би дилен бебит жарыктан ыкпытын багарабыт диэтектерне мен кинлерге беремем суох. Оно бир чашка только келбит жону барыларын түмен колбан же ол үйретебин. Кашкы келбитинен. Оно тонун тукобу кыра төлөбүрдөх, оно багар хороктор төлөбүрдөх тең келбеттери болу, багар билин пенсия не такая большая, онун этергилы ага кихи барыта позволить себе не может такое пойти и вот тебе бахнай да на айрыбын жергит. Ага, хобу үйрөнөм, ухуй ондук мандык ухуйга жемете жен кенен кашытын уран берәчи, конечно, онтон эме тутулуктакпыт. Эти тохран эти таанарабин барын ыйтыник ыйтыкка эти нахарбыттар билим пенсия хүрдәк кыранын төлөбүрдәк хыңялаңга хаҗар каз бир дике хекмат кен итинеде ден часка биенте бир мәһә хәдәрдән аны оттотны хәттән бес кыталар он тикке часы тахтар нәче балтыра мәһә кодык тахсар баһлак кол бер ол балтыра мәһә тахтар бит балда ти бергә хәти гитә иске үрәти улакан көлүңнәргә тахса икеле час үрәтәләр оттан үксин бу үксүлө бирди час ондан биенте мәһә хәдәр үрәтәләр бу үрәпе тучутал автобуска хәдәр проехен төлүргәндә күрдек балар улакан гына тавык ага улата буланна келлим дагыны кас бирди курухокка утары ухатчынын төлөн ябин битер абонемент ден көрүлөрдү пока он өкелдер элек бит уже учеталларга бейлерге төлөйлөр сылы бейлере камнастарын курдук алалар бу манна хори буттар улустарга төө филиаллар филиаллар кыты бизди бус путугар улуун кома жок эне батактар ары якка тебите дуу хуага бит дуга бия хулахан никтер эхен суук дейбит улустарга усен агы сирге ханолор бут агы сирге онна ыйтачын албах Elbak ulus kelim bilsen, konsultasyalahan diyen beylere hallar. Onutun bir hacinin filial kurduk bu. Bakı bir barıları gırda hekbetin bağıra bu. Bir hukuk puput Respublika targanın adı. Onu öyübül nadı yöhetten. Kulbur administrasiye öyüen diye ot beren materyalından, diyenin otunun onu bu tuttar materyallarına kalçildiğine böyle kıyırlar sol. Onutun bir en ılın dağın adı sümsüge lüt uyarı hacer gırdı. Yani kompüter yok, toku yöret yakını. Остолу вақты оқыл өтден үйретек. Жеті өті оқыл қанда? Жеті өті оқыл қанда. Одан, сенін бұл правительство да государство да түттен аға хастау жонға болғымта тұғайлығын ады. Кенлер бұл іс қықтырын бейлер арынан, жеген чебді қыджан, мәні ғы жевап олылар бұл ұнына қыджар жондар. Онын көрен састырынан көрен сүлдер жи отнады. Бияқы бұл сқолы бұл теме білейін жи отнады. Бейті жи олынды бұл төт сылы бұға. Үрдәқ қырағы сұстылуы бұт суақ, айдақы өз әті әскедер ғыттан ұрасыма үнчікті таяқы тәптерін тақсар жонлар күтті бағалар, өтші бағалар жонлар. Оның баға хаста құлына болғымтону тұхайын салылты түттен, правительстве түттен, ғысыдарысыны поддержкан ады, өйі біл, дейі от өттілі. Оттан әге бұл тәрілттәғыт, үрдәқ бұл білден тұрар жоқ ұсқай қораққа ағам хаста жонға болғымты болға дейі. Осколағыт, атын регионнары үйрияқтарын төхөй беретін көрі ғой? Оны бігі атын регионнарықты Санкт-Петербурға комиссастен университеті күтті үлереспепті күтігінші 13 сылтан. Онына сыллаты барамыт, онына кендерің ғырыларынан аңды үйді тағы форумға күттен көлебет. Ол форумға күттамыт, онында тарихи. Оны бігіні аяз регионнарың ғыраллар ағай. Мустапкаутын көрөлөр, бейбит концерти бут, бейбит кепси бут, үлө бут. Оны көрөнө мастер-класс гыта бут. Бияка келин, оны бихи кас регион ая барар проезд бут сок. Эпте хылга бидде, икки хылга бидде туттар проезд так болла. Сәп көрөч бит, нисте карай төке хенен? Саша, тугара баттан жимстим, тугун бара калды. Дарабай, стебит саңар. Истебит бахалыста саңар. Истебит саңар, төке хенен? Ага, чере, жерим кутат. Эти мин бакпагас беребен. Эти туак баттакыр яр туактага тегитти. Парахмахаскайдага тегитти. Онны кихи бога хыллер эта маха шуиды кырыер этилер. Онтон мелитен кэшпик китти. Оны атын хирбе уппак кэдди. Тогон жа бахамай кэкки кирер туакыту суакындыгат. Эти парахмахаскай үхіз көлен осколаты кені болбата. Эти келим социальный үнгін оңырар кейін бір әділен ететі.
Оно все не хите, соком бы хите не хима, но услуга на урор то хут сух тен не саптар. Это. И я холобу услуга на урор то хут урбы социальный бутовый кирсивет тен не. Оно то конечно турор сан кор бы пит, и я салал та да ане министерстве да ане, оно кая на халлувата. Билен турор ол кихи билеги ки на тен катар хитим нахтен. Кунглен мета болу болла. Хуа, о сенен бие калим социальный гон урор кин бу бихини терибит терилте. Директор Натальника она Пахомова. Вот кине ее были нам бие бы зеленым вот тонан терилен были улоробут. Оно кине терилте тер болла она билигин была антюхереллер тесс государственная услуга. Ол услуга ен бу категория кисивет тенер тохто путтар. Джингер болла не тикорет чуть. Это хаме надала. Надала гонга. Но холобото школе хина на хекпун багар бути мемми хитини. Оно тен юретен кор бипи только бихи джеби бол батах. Очану бихи тиджи ага хар бути ар онна ме кепсетита айас атин хиринам барар. Ариен дата майон нога манна гадия. Ис куру хогар жарактан хекпун багар бан кайдах суриттар яку хави джин хурда альбах кейттен итикалла. Эти люпионе мерен барын этим хар бакка толкалан баран. Отаки хей атаганан тиен келем сеппу. Би Федор Попова 14 дроп 6 урку манчар маган утарулар обут. Кей барта билер магана болохтах. Оно атакатна тиде хатна бер списание бет аллара хатар. Оно көрөнгө бея таланылаңы түрдөн көрүктүнгө берете бит. Түрдөн кайсканан антеп битим курдук. Арас көрүнгө бары тел берете бит. Оно үле бит ки сүрүн кайсканан бала проекттары хурен. Олон олохо киллерити буна остоло анюлара ырыа үнкү конкурстара жаберен кене дене де проекттар хурем деме олохо ки ага хаста колюне жана же олорон халбакет ни көрөхтеге конкурстарга кытындыннар ден оны республика холорити биги гытар бүтүн үтүктен эме гыттынар атын улустарга деме титниктери дерие ага хаста колюне холбур келе алтон аны алтоннар тарыла ылабыт холбур настольный тенниске дома кахмакка. Бүгүнгү биринде түмүк түбүт ол жаста дияка Тамара Прокопьевна бүгүн хүрдак бу бен уяачылардын онна беринеачылардын жекеленген бии нелене битигаранан хүрдак мен ана бар тоолак информация бар деп алак деген бүгүн түмүк оңурок көсөп оны же бүгүнгү бирини түмүктөн багынаган этерген. Ото багына биттен бу мен ага хаста көлөнөгө үе телетелер правительство государство түттөн үй булганнар деген этти бит онун эти ордук үлелер хамныр маны үйренер сер центр ду жокуска корака бар болунады же вот хачылыт оча бе түлени терерин терия биһи опупутын билен кулбур аңардас бир республика хегерере болбакка андай ду тамгар тие таргатан олоро адас форумларга кеттен Тамара Прокопьевна бүгүн келген жыттар кытыгар мактана бут онна ке эн эпитилларын каянда онулукка киренлер беге агам састаг жомбутугар болгомту бар болун онтон бу үйренечилер гырынын күнү оройуттун туда жеңүлөлү хамны жеңген багыр санабын этебин онна же эхияка бу келген жыттар бут уяачылар көрө атыр кымыз кытыгар стилер багарам күндүк уяачылар бут олукка үйгөр болор гожолугун көрсө кадир.